Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çamaşır makinesini nasıl deterjan gözü nasıl temizlenir onu göstereceğim. Orta kısma bastırıyorsunuz arkadaşlar, çıkartıyorsunuz. Sizin de gördüğünüz gibi bayağı kirlenmiş. Bunu yıkamak için öncelikle suyun önüne tutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi musluğumuzu açıyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Bunu yıkadıktan sonra kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ben diş fırçasıyla içini temizlemek istedim biraz. Ondan sonra bez yardımıyla da temizledim. Güzel oldu. Ondan sonra o ray kısmı var arkadaşlar. Bastırıyorsunuz. Orta kısmını da bastırıyorsunuz. İleri itiyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu faydalı bulduysanız like atmayı unutmayın. İyi seyirler.